Mandibulise kuni bathandi bezemidlalo eMzantsi Afrika, ingakumbi kuni balandeli bebhola elikhulu ke laseMzantsi Afrika. Baphulaphula ke izinto zijikile. iKaizer Chiefs ngoku ishota kancinci into yokubana ke imemezela umqeqeshi. Lo mqeqeshi ke baphulaphula ke nizawumazi nguFernando da Cruz. uFernando da Cruz ngulona ke wayeze nomlumzana uNazarettin Napi ezoba yi-assistant coach kaNazarettin Napi. Ngulona wayehambe neKaizer Chiefs xa iya ku-pre-season uNapi esalungisa izinto zakhe neteam ebeyicoacha. Ngulona ke waye wemka wahamba bheke eMorocco akabe sayiqala kwayinto edibene neKaizer Chiefs xa ibuya pha kwi-pre-season. iKaizer Chiefs ke kubonakala ngongathi iphinde yolanda yena ke baphulaphuli. Kuthiwa xa behlebeza abahlebezi uyamkele i-2 years ye-contract neqela leKaizer Chiefs. Kodwa wanento ayibekayo ngaphezulu athi uzawuza nabakhe abasebenzi azoncedisana nabo. Kuthiwa ke zezinye zezizathu ezenze iKaizer Chiefs ichithe aba baqeqeshi kunye no-goalkeeper coach kunye nalo ebeyitrainer ebeyi-fitness coach yabachitha bonke ngoba uFernando da Cruz uthe uzawuza nabakhe abantu xa esamkela isigqibo seKaizer Chiefs. Into ethetha ukuthi ke baphulaphuli ke iKaizer Chiefs ngoku into yayifuna babucala ngoba kuthiwa nguFernando da Cruz ozoqeqesha iKaizer Chiefs. And baphulaphuli xa beyinabisa iyacaca cha okakade emhlophe ehlungu into yokubana uDa Cruz lo nguyena uzoqeqesha iKaizer Chiefs. Abantu abaninzi ke baza kumkhumbula uDa Cruz into yokubana ngomnye wamadoda wayezosebenzisana noNazarettin Napi xa befika pha kwiqela leKaizer Chiefs. Uba nawukhumbula kakuhle uNapi wayibeka yacaca wathi akazubakho iKaizer Chiefs bayiqala i-pre-season yayo pha kumazwe aseYurophu, kodwa uDa Cruz unguye enguNapi umthembe kakhulu. Yonke into ezakwenziwa uDa Cruz pha kula pre-season yobe isenziwa nguNapi. Wayibeka yacaca uNapi ngendlela amthembe ngayo uFernando da Cruz. Ngelishwa ke lomhluzi wamanqina uFernando da Cruz wathi ebuya kwi-pre-season neKaizer Chiefs beza eMzantsi Afrika bezawulungiselela ukuqala kweBetway Premiership, waendapha efumana ijob eMorocco. Wayishiya phakathi ke into yeKaizer Chiefs kwathuleka. iKaizer Chiefs ke ngokuvala into yokubana ke iphakameme ngenyawo iyolanda yena kuDa Cruz lokubana ke azoqeqesha iqela leKaizer Chiefs. Baphulaphula ke ndenza le video kubana ke nize ningothuki xa nibona uFernando da Cruz eqeqesha iqela leKaizer Chiefs, kungaqhuma kubasiwe. Ningangena ke baphulaphula ke nitsho into kubana ke niva njani, ningakhohlwa usubscribe kule channel ukuze ningaphoswa zezemidlalo endizanothulela zona kwixa elizayo kakuhle babukeli.